Augaga stupid you are, and stupid you remain. Agisoka. DJ ni Aurora. Wewe tika bujoe. Mwadhani ya gosho rege. Students, Bwana Yesu asifiwe. Gwambirira na the super senator, ndimwita super senator Kiambu County. Ugaya rathimo. Ndamwikire campaign online kogwe na gathire gako kanini. Ti kanene. Ni kanini fio. Tuma ntogocoka thutha wa hema. Yes. Member of Parliament Juja, Mr. Koimburi, George. Ngai mwa kurathime. Members present, members of Parliament, do the mego ko MC othe atugatiri ndona hare Bishop Getonga. Ninyumete itura ria Nyashafa. Kodogo gwitwo Nyashafa Gafati. Garererwo kou kuria turerirwo tuona hiti tugaciariria. No riu heka undu mutana twira sigua aruge eriku ndoro ndeka ithaburia njemanetie na iti maitho kwa maitho ngamba ngamegeithia hero gacoka ngetha tondu riu gutire hindi ona riu ithui tutonete andu gutire hindi ungethi utonyete ciugo-ini cia kwariria muiritu na bunjo ogwa hiti no nginya miethere karuga kega tondu ramenya no ikurume ukamira sasa fisi turanyitana na wambere gikondo ri ihenya tia kumiariria tondu no mikirie kiugo irakare nitwanyitana ngicoka ngithomera thukuru wa Nyashafa primary na ngiteithika muno tonda hitukire muno ngiuka cukuru munene wi haha witagwo Juja secondary umwecimu awotire ningi cukuru cio ni munene tondu kuheririe cukuru wa Manu koguo ni nditiaga cukuru ucio ngigiuka wega hau ngikora naho ni mwathondekete wega biu ndigukuria kiuria mwecimiwa tondu ndwagithuritwo nwagerangiti ageretie maita mana nwageretie hindi ya George Thu ndwari ho 2013 kora irohe kora mwecimiwa wa Raila ni mahanaine nakuire ngoro kora irohe wega arega kwa ngoro 2013 akirugama itiguo akirugama akigwa niona ni ndia guthurire itakire gibande so 2017 nayo akirugama akigwa kwa mutino muru 2021 is it 2021 akirugama ndia muthurire ringi ndiare na kura no riu heka undu kahanikire na ha unjohere tondu kundihite before no wega nyambe nditangathe arugama he muheshimiwa wari kwa Jubilee akinjetera wira wa agent no age guthie. Can you? I've never seen that. Gegethi no ni ne nderaga andu mamuthure tondu ndona haha nigiteire na riu muheshimiwa tukire nake na arugama 2022 na arahotana muheshimiwa he kiugo ingienda kwaria. This is outside comedy, no muturore wa entertainment tondu mugekiuga rumwe na mubira no guo ni ndithaka mubira ndatigire form 2 ruige kerekia cukuru na no kuningiriria guthaka mubira hau ni tukuranwo hani koguo aya me haha ti othe mangithaka mubira na no hoe na gitio aheshimiwa aya ngiona inywe muri okuo ni njigua tournament cia mubira ni cibangagwo muno kono mutu igwire tha o hanini mwethe kaundu tungika ithuĩ twĩna iheo different music comedy all that na Ngai wa mwana kumurathima ndetagwo ithe wa Nderitu unjagia na kanitha wa Divine Provision and Articulation of Human Rights Affiliation City Center kanitha wa munene na nituhothaga koguo ngiuma haha muko muharĩrĩirie na Saturday nitugakona igongona rĩa gũbatithia ciana sasa Ngai wa mwana murathime na mweke maundu mega
Wow, tuhurete Kahiu wega. Kidogo tu nyambe jete. Mwanake wa itora rere ninge wetagwo DJ MacD. Tumuhurere wega MacD atogeithie. Ini. Urai MacD wega. Uyu wahota gukena one oya ciana ithano acitware cukuru wake wa guthomithania. Wene ugaga. Watwekire. Hebu gororo tomo kanile ine itu. Aterugaga watwekire ke? Igwa. Urada to kanile ine itu. Ahui. Heshima itu na adove ya Juja murega je Kahiu ni ndo wa Kristo akondo na gevitu eko guo akirego watwekire ndiga venga sio ikora toalie no sio buena que muere na automako ya vile dumaine nikukwera enda kumena umene ona wamena utie kuokae yeni watwekire kemera wakuno kwa hivya rumejezi wabana maitu ona magokania kumera atendo raigwa gikuyu wiki ule ukwenda na wikare ule ukwenda Wasetia wamenya maisha ni maku Hivi wasetia wamenya maisha ni maku Aina hila Wow, finally Tanata Garoya Junior. Dageko imwetu he mundu wetagwo Queen wa Juja. Wapi kelele ya Queen wa Juja? Ako wapi Queen? Igaka. Gerera dika betini kaide tupitia pale. Queen. Naona mwana wa singo madhage shaini haha. Wonderful. Goja, sasa. Santi. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. All protocols observed. On stage is none other than Dorcas Modoni. Underline Dorcas. Because my able MP, Honorable George Koimburi, is in the house. And don't forget, today is Pastor's Fellowship Day. I want to take this opportunity to recognize Pastor Dorcas Rigathi. At her absentia, aka Mama Boys. My able MP, Daddy wa Masomo, I salute you, sir. Ulisema watoto wa Juja lazima wasome na kutambua kiongozi. And don't forget, in the house, we have our senator. Karogoadhano.
Welcome. My able MP, I still really my concern about boy child. You know, boy child is in danger. I am a girl child. I stand here to support boy child. Boy child is in danger. If I do not support him, who will marry me? Is it girl child? No, that one can never ever happen. My able MP, that's why I support my Adam. His second property is I am a female, I cannot be complete without a male. Kumura grade 3 girl, nimemaliza. Onagaka hei beso. Seneta Kalungo wa Dhanwa. Anaitwa Kalungo wa Dhanwa. Ati Kalungo wa Dhanwa. Uga Kalungo wa Dhanwa. Wonderful. Usuruge muheria Dhanwa. Ndagaria kumura ne Dhanwa akajira ni Dhanwa. Enda pale kwa seneta uchukue pesa. Tikaone, ndike uneka banga wira, leo uko hoini no kavagara na nyama. Kavagara na nyama, na pesa. Na sio matiko la tisi yake ni Hanan. Pesa. Hanan. Asante. Ndio nalete yoke nene. Nalete yoke nene. Ndenda kuita my brother. Muzuri totete muno. Ogwetu Garoya Junior. Maine kana matikaine. Ni hao. Nigenda Garoya Junior. Turuga tu atugeithia turuga mana iguru itho tuhore igoco igiri. Etigoi. Nigenda riu tunegerwa heshimua nao matwarerie. Mawo ida muthaitha na gitio kinene. Tondu mahinde ne matengera aria ngikwiritwo he ndikomba kumuhe mundu ungi tondu wa time na Ngai ni ekumurathima. Hurra Garoya Junior ruhirwe. Sorry. Ejali bye bye mwele hey. Ya kila kia gani ni mutumia ucio mwene kehe. Na nikora ukimenya kana yale mundu Tando kihifi wesa, ile tiguo. Atumia ugereria ugai kemihanisi ya mutumia ucio Au nehega, kengwire, ukiona kikira gwenera mutu, ndorani ndi muthe. Kihifi wesa, ile tihega. Ege murata waku sumuriganite nake haifa mwira wewe kuo muno. Mugeithia ki mwira wewe kuo muno. Tiraigua mugeithia hinya mwira wewe kuo. Okoro ni muthaka mugeithia hi-fi. Okoro sumuriganite nake nyahana mbeca mugeithia hi-fi. Ge. Wow, kamwira nyinite. Thank you muno mheshimiwa Koimburi wa Juja. Ni tondu wa wira muthaka. Muthuri ndaruta wira mwega. Mutike mule ruhirugirwo wega. Ni murata wa bunge ati abunge ingimekitio. Inde tiguo muthuri uyu ni athiete wega. Na njamba ino ni njamba. Aiko kairitu kauga maha karamwita mutongoria mundu ni mutongoria. Inde ti hega gucokeria ngatho ni wira muthaka muno araruta na wira muthaka wa kunyitira githomo na to githomo kunyitira aciari aya nikio kindu kiria gia bata na nikio kindu kiria twendaga. Wa muico gutuhe mwihoko ona gutari kwega gutuhe mwihoko gutire kindu kiega ta mundu rakuhe ki mwihoko ukauga ati mane ndararira no rucio ni ukaria ona ugikararira rucio ukararira uri ona mwihoko wa kumenya ati nindireritwo ni ngo nake Ngai nyagatuma one ile tiguo uri mheshimiwa Koimburi ruhirugirwo wega. Good senator witu, thank you. Nitukwendete muno senator wa Kiambu Karungo wa Thang'wa, wewe mundu wa bata na we mundu mwega muno
Mheshimiwa Jane Kihara ithu ni tukwendete taini tondu wewe njamba itu na nyu turwagira muno Mheshimiwa Jane Kihara ona ria gwikuritu nyu tunyitagirira Mheshimiwa Miri wa mwathani alika thank you Makdi yake hapa gukehithwo na yake hithwo riu ri mutikirugame tarugamai Ngai aguteithia karangu Ngai waku e muoyo rugamai wala mundu ikarite thĩ rugamai mucoke tondu tukuhurira kigoco muno haha ndira kuina rwimbo ruria rweru pio na nigwena Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa Mheshimiwa Jane Kihara Mheshimiwa Koimburi wa Juja ukaitoina rwimbo ru tondu no wabata Mheshimiwa Miri ukaitoina rwimbo ru tondu ni rweru muno ukaitoina na inyu rwimbo ru ni wabata muno andu ane ndimendete na andu akunyitira kuria maranyitirire mami ahuruka ni na wiki ta igiri kuma mami twandigaire mutuye uguo na andu ane maranyitirire muno na gitio kinene muno na nyandu abata muno na amura kinya uka ona MCAs ukai toina hamwe MC othe ukai haho uguo of course ndenda ka video nikala muthenya uria geti ngoga ngoragwo na inywe DJ Makdi twende kazi.